Aasta-aastalt muutub kuumaperioodil üha teravamaks probleemiks jahutus kortermajades. Kuna kliimauuringud näitavad, et keskmine ilm tulevikus hakkabki nõudma suvist jahutust siseruumides, seisavad korteriühistud silmitsi järjekordse küllaltki suuri summasid nõudma murega. Tõsi on, et väga paljud korteriomanikud tegelikult on helistanud, et lausa põrgu kuumus on, et kuidas seda välja kannatada. Et absoluutselt tuleks hakata mõtlema ka jahutuse peale. Lihtsamad lahendused on küllaltki soodsalt teostatavad. Korterit tuulutada. Tuulutada ainult siis, kui väljas on jahedam kui toas. Et meil praegu kipub olema päeval õues palavam kui toas, siis tuleks aknad kinni hoida. Ja pigem võiks neid lahti hoida öösel. Siis kui tuulutada, võiks võimaluse lavada aknad kahel erineval fassaadil, et õhk saaks korterist ka läbi puhuda. Keha ülekuumenemise vältimiseks on taskukohane kasutada ventilaatorit. Samuti on abi akende ette varjude paigaldamisest. Kõige rohkem aitab varjestamine siis, kui varjestav kiht on väljaspool. Et kas siis kahe klaaspaketi vahel või ideaalis üldse õues, sest kui päikese kiirgus tungib juba klaaspaketist läbi, siis ta sealt välja väga hästi ei taha enam minna. Jahutuse tekitamine on kulukas ning seda võiks teha samuti kortermaja ühiselt. See lahendus oleks tegelikult nagu õhksõus tagastusega ventilatsioonisüsteemi puhul, et see agregat ongi kuskil katusel või näiteks ka keldris ja sellest lähtuvalt siis ta annaks täpselt sama efekti, et nii-öelda talvel siis saaks sooja ja nii-öelda jahutusefekt tuleks siis just nimelt kuumade ilmadega. Mis puudutab toetusi, siis mul on 100% seda meelt, et nii-öelda ka kohalik omavalitsus võiks neid toetada ja kindlasti peaks toetama ka riik, siis läbi KredExi näiteks ka jahutussüsteemide väljaehitamist.